Okay, go. Yes, welcome to Elmer Piang Silver. Ma'am, client na to. Lumbar problem. Padulong na yun sa may growing area. Tabangan na to, guys. Straight. From where si madam? Tiga sama? Dre, Davao. Davao ra. Sus, parsiran, pwede na din anytime makaanay. Oh, luto, wala. Oh, mo na makadlok di ay. Relax, relax lang niya. Oh. Pumok. Okay. Relax lang. Inhale. Exhale. Very good. Inhale. Exhale. Very good. Luto. Inhale. Exhale. Okay, very good. Yan na daw, be. Good. Pikas. Okay. I-flex na ko, ne. Pikas po. I-flex na Relax ko. lang, may relax lang. Karon madam, us-us dire. Sige, good. Takilid sa kuwato bang. Takilid. Diri. Ay, Diri. Anak, diri. Ang lawas po, itakilid. Takilid po, di mo. Anak, sige, takilid pa. Ibawog ang duha ka tuhod. Duha dyan, sabay. Tuhod, Itapad. Straight. Kunya, ibawog ang isa. Anak. Karon Relax lang niya, relax lang. ang binig ka mo. Anak, duko. Sige yun. Hayang ang likod. Ihayang, hinahinay. Wala. Relax. Kanay mo na sa iyang sayatik. Padulong po dali. Singit. Okay. Relax lang niya, Ayaw relax. pumusog ha. Tuwa na. Nangluto na. Woo! Pikas. Yato lang. Padala lang yun. Hindi yung ka mo... Kuman na ni, mura na kag naitag tunok. Anak na po. Tapos straight. Duko na po. Hayang. Hayang yun. Luto na. Pagani. Da. Hayang. Very good. Di 4 siya hinay-hinay. Ikaw ra. Ikaw ra. Sakit lagi siya. Dili, ikaw ra. Ikaw lang daw. Sige. Anak, alalay lang ko. Ha? Alalay lang ko. Manya, hawiran ako, Dre. Sige, para mo release ni. Sige ra. Sige, Sige, kontra baba. para mo release ni. Hindi na ko kaya. Sige. Relax lang. Relax lang. Sige. Pangusog, relax lang. Sige. Kaya dugay na ni na stuck ba? Wala ka flow. Wait lang, wait lang. Anak lang Unya, just relax. Anak. Relax lang, relax lang. Pangusog. Very good. Sige. Sige, i-relax. Good. Sige. Mo release na ni. Sige, humok. Tikas. Flexible king isa. Di ba? Sige. Lingkod. Mukhang kayamanan natanggal. Bidaw, masakit pa ba? Wala na. Kana. Wala na. Hayang. Dili. Hayang, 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 hayang. Hayang. Hayang, hayang. Unya, ayaw pangusugat. Pumok dito. Lingit ito. Pumok. Ayaw pangusog. Ayaw pangusog. Sige. Very good. Back to week. Relax lang nga. Ayaw pangusog. Sige lang. Ayaw na una. Gituog taka. Birahon na nako ni Saliog. Makunik sa hawak. Siya. Dali. Relax lang, relax. Tindog dito. Dali. Tumang sa kuha. Squat. Ano? Dati mahilo. Ano ka na din naman? Oh my God, Lord. Thank you, Lord. Sige, sige. Dito layog sa imong